Tubig. Mm. Tubig. Oh. Yummy. Big man. Ah, tingnan. Tingnan lang tayo bingo. Tingnan nga ni. Tubig. Oh. Okay, angkat nga. Good. Sudah bingo. Ini na ibu. Uy, iya bu, cok. Ay, sundak. Sundak. Ano ya bu? Ayo lang ya bu ha. Hindi. Basa na din. Yummy ta? Yummy? Oh, yummy oh. Kalami. Wala man maniwang. Raman di ay na. Wala man maniwang. Wala eh. Wala maniwang eh. Buk man siya po. Big mouth. Yummy? Dito Big mouth. kadapit. Nabasa na dala. Dito. Big mouth, yummy? Ha? Big mouth, yummy? Yummy lulu, yummy? Big Yummy. mouth. Sit down sa Big mouth. Big Mouth. Yummy lulu. Kalami. Sus. Ah. Naaraman di Sus. ay na. Uy. Kadako dughan akong apo. Murag sundalo. Grabe na naman ako. Hindi basa. Ang kanang ang saka mo to mo pa. Dari. Bantayan gina. Tangga. Ba nang dextro sa rin kana lang. Anak, sit Ikaw down. naman. Sit down. Yummy ta? Big mouth. Big mouth. Yummy. Big mouth. Kalami. Anak. Uy, si Lulu. Sus. Raman di ay ang makahungit. Uy. Dili. Mama ni. Ipakaon ito dan saging. Nakaon na naman siya pa. Yummy pa ta, yummy pa. Yummy pa cute. Big mouth. Yummy. Ay, yummy sa kay Lulu. Big mouth. Big mouth yummy. Kalami. Kahapi to ta anak. Uy. Yummy. Ayan ang kubos. Tindog lang. Tindog lang daw ka dito. Ayan ang kubos. Kain. Tindog lang dito lang ka. Tindog lang. Yummy lang ka. Yummy lang ang Lulu. Opo, Lulu. Be, yummy be. Daw yummy. Yummy. Big mouth, yummy. Yummy. Sus, Big mouth, big mouth. Kalami ato. Uy, Hanap nadakpan. ang tao mo. Yummy, oh. Init pa. Ano? Sige. No lang. Sarap? lang daw. Dili siya pabutin. Init pa buka. Yummy lang ta. Yummy ta, yummy. Big mouth, yummy. Big mouth, yummy. Very good na niya may. Very good Big daw, mouth, sir. yummy. Kalala ko ano sentence. Okay, kalang. check na to kay kung nigpas di baba pa siya karon. Oo. Ipit daw. Kilikili. Okay. Ipit lang, ipit. Big mouth, yummy. Big mouth. Kalami tila. ato. Ay, Uy. very good na niya ay. Kalami ato. Ako man basta na si Lolo. Lagi. Si Lulu rada yung ipaabot ani oy. Oh, Si Lolo na mag-watcher. big mouth, yummy. Ganda ko. Ay, ka Bitcoin naman na niya ay. Oh, Pila man? 36.4. Ay, okay na daw. Oh, okay na sir. Salamat, sir. Sige. Big mouth, yummy. Ready, go. Magdabahan na. Kalami ato Kalami, oy. yun. Lami ka ayo. Mayo. Harus uy. ka doon lami. Ready, go. Ready? Big mouth, Big Mouth. yummy. Ready, go. Big mouth, go. Daghan na nasulod. Daghan kayo nasulod. Very Ya, good. ready, go. Ready. Big mouth, ready. Go. Big mouth. Daghan na. Very good, Jud Lulu. Oh, daghan kayo. Lami. Yummy. Opo. Ready, go. Yummy. Ready, go. Yummy, Big Jud. mouth, ready, go. Big mouth, ready, go. Daghan. Daghan kayo. Isa na ito nga. Okay. Okay, kayo. Ready, go. Ready, go. Big mouth, yummy. At daghan na ito. Grabe. Sus, kalami. Daghan, oy. Kalami, tanawon. Eh. Mm.
Anong tanong mayo? Okay, big mouth. Oh, big mouth. Ready, go. Big mouth. Up. Daghan na. Oh, sige, sige. Mm. Uy, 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 uy. Gamay na lang sa, gamay lang sa. Gamay lang sa. Hi. Not, big mouth pa ta. Yangi. Ha? Tawa, katawa. Yes, lang. Yes. Big mouth. Yes. Okay. Okay. Big, Okay, ito ba big mouth. kay Lolo? Ito Big ba kay mouth. Lolo? Yummy. Big mouth. Ready. Go. Big mouth. Ah, silan sus. Kadagan ba? Sobrang ako, no? Kamara na. Ha? Tama pa daw? Good din eh. Dito. Dagan. Tungaan ako para na. Na. Ayaw na. Mag-ampo ta. Ampo anta, ampo lolo ha. Opo. Ampo ta. Opo. Hindi ko magkaon ampo ta no. Pray. Pray ta. Ooh. Nya. Big mouth. Go. Ready go. Ready. Big mouth. Yummy. Ready. Go. Ah. Sus. Ay, man. Ah. Lalu, ada di kedoi Lord, be Brave, brave, ni? be courageous. Be brave, be courageous, and be prayerful. Yes? Okay. Oh, everything is okay. God is great. God is good. God will help us. Right? Okay. Hmm. Lolo. Opo. Okay. Yummy. Ready, go. Go. Go! Ready? At tandaghan na! Sus! Tandaghan. Uy! Mm. Lolo. Si. Mm. Lolo? Ako na lang bantay dire? Sige. Ako bantay? Sa una Paon man ng ko sa kay Lolo. Ano? Yummy? Ready, go? Okay? Yes? Yes, Lolo. Okay. Okay. Ready. Go. Yummy. Big mouth. At tandaghan na. Ka. Wala. Bindi sila. Tama rin. Kanyang alas 8, ECDC na po siya para tanaw na po yung platelet. Di pa. Buti rin yung tao mo. Hindi. Gana na. Na appetite niya pa. Balik na. Sige. Gusto ko mawala ng appetite. Unsa man? Ready? Ready ko ta? Big mouth. Yummy? Yes? Okay? Yes? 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 Okay. Big mouth. Big mouth. Okay. At kang daghan na! Daghan! Daghan ka ito! Tara ito na. Di na po. Okay pa? Yummy pa? Ha? Okay? Okay. Big mouth. Ha? Yes, Lolo. Okay naman si Okay. Lolo. Okay. Naman si Lolo. Fish to Lolo. Big mouth. Ready? Go. Big mouth. At ang daghan na gyapon. Perting naghanga. Very good. Kayo, very good. Very good kayo kay Mm. Na. Ya, kanta ta may love you see you through. Dabi. Dabi. Sing the my. Love will see you through when you reach for your star. When you cross the deepest sea, when you climb the highest hill. Okay. Always be with you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid to follow your dreams, for my love will see you through. Big mouth. Big Big one. Big mouth. Okay? Big mouth, ready to go? Face
Lolo Ed. Fish, Lolo Ed. Big mouth. Ready go? Yes. Yes. Okay. Yes, big mouth. Yes, Lolo Ed. Big mouth. Hot tong dagan lagi hapon. Uy! At tidan. Daghan kayo. Oh. Mm. Inato talaga na. Okay pa siya. Isa ka bawl, kana ko na kung bawl nga puti pa. Mabaw ano. Kanang sa normal niya nga po. Murot mo. Ang naamis balay. Wala ba na ipaningot? Wala may lisi? Ipaningot po. Lisi? Stand up ka dito, be. Sit Okay. down. Oh, change clothes, change clothes. Change clothes ha. Ilisa ni mama t-shirt. Kay basa man, basa man. Be, oh, be, kiss lang be. Palangga ko na nilulumang good up. Kiss Kiss man lang, good up. be. Manindit. Gamay. Pero okay naman, posisyon lang. Okay naman na posisyon ng doctor. Ilis lang, mama. Oh, ilis. Change clothes, change clothes. Oh, change. Okay, basta oh. Sige, change clothes. Sige. Ibutan mo na. Sige, change clothes. Okay, change. Standing. Change clothes, okay? Oh, dili. Oh, change clothes lang. Oh, change clothes. Sus. Ops. Palangga mo. Ops. Mama lang. Mama lang ha, mama lang. Oh, mama lang. Mama lang. Mama lang ha. Lalo, Dili sa lalo. ilagot. Dili ilagot. Palangga kayo. Uy. No. Palangga lulu. No. Sige, pagputi. Ah. Hinay. Ilis na oh. Ilis oh. Oh, wow. Guwapo nila. Hinahinga lang din. Handaan na yan. Doktor ka siya, nurse. Nurse to po. Ang doktor niya po, ulang na babae. Okay. Change clothes. Kasayang puro bulan. Adik din. Change clothes para apa? Healthy. Mat. Net, oh. Ala, baliktad po. Baliktad man si Kael. Turuan. Tagalan kayo. Tuwa ito, bilang. Kan. Ha? Ay, siya na to. Dula na po. Kiss. Isa siya, ma'am. Kaurang. Tama nga po. Namang pakakal ini na bulaan. Hindi gula din ay inalam po. Dula na siya pa. Ay, dula siya ma'am. Sige, Yun, pala dito pala lang ako. daw. Ano siya, ano to? Security check mo. Bawal to. Ganun, nagkontrol ko ka babae. Napuwit di change lang. May tawag pa siya. Ito, adugay. Okay na. Wait lang, si mama lang. Ano sa ko dito? Balik lang ito po. Na nga ako'y naghungit. Ken kaon. Ayami ta. Yan mo pa da. Ayami pa ta.
Okay, yummy, big. Okay, ready, go. Big mouth, yummy. Okay, okay. Big mouth, ready, go. Big mouth. Ah, wow. Kadako kaon. Ready? Okay. Yummy man Yummy pa? Si Yummy? Lolo na lang bantayan na oy. Yummy? Hubag ng kay Kagnaong. Yummy? Yummy pa? Yummy. Okay, yummy? Yes. Huh? No? Yes. Okay, yes. Yummy? Yes or no? Yes, no. Just one. Only one. Only one. Okay. Okay. Okay, yes or no? Ready? Go. Big mouth. Ah. Okay. No na? Ah, sige, Yeah. water. Si Kuya na po. Gusto mo sa kadre. Oh, sit down. Ay, stand up siya. Stand up siya. Ha? Si Lula. Oh. Kurihara ko dito, Jer. Ah, madali lang pa. Gusto mo na? Tuloy ma. Tuloy? Tuloy ako. Sinukod na yung tubig pa. Asa ko to? Wala na lang nabili na ng isa. Ano yun? Iyabi na lang eh. Alam mo lang. Ha? Babulan na lang. Asa mo? Dito lang sa nang pula pa. Number. 60 ang yun. Dire? Kani? 90. Kani? Pwede na ako ba? Angat ko na ako. Ha? More. Yummy. Drink. Oh, Electric fan. Wow! Ang sarap, Lolo. Wow! Ay, lalo. Wala. Ang sama ng linakad ng Lolo. Wow! Unsa na? Shark. Wow, G. Hala. Asa ba ito dito? Hello? Wow! Unsay maingon kay Lolo? Unsay maingon kay Lolo? Unsay maingon? What will you say to Lolo? Thank you, Lolo Ed. Thank you, Lolo Ed. Ikaw kiss kay Lolo. Ikaw kiss. Pinapiti. More pag yun. Kiss.
Bye-bye. Lola na po dire. Ina, I love you, Lulu. Lola Very na po much. dyan, Lola. Very much. Lola. Okay Sige. pa, lamat pa. Lamat Lulu. Bye-bye Lulu. Bye-bye. Bye-bye. Lamat pa. Pa, ampuan na to si Kael. We will pray. Pray ka Lulu. Pray. Manyana ni hold. Manyana. Pray ha? Pray. Pray. Close your eyes. Pray siya. Panginoon ng Diyos, Panginoon ng Diyos, Ama, kami po, at tumawag sa iba na pangalaman, maawa ka po na, pagalingin mo po ang ating ako, si Kael. Ama, maliit po siya. Wala siyang pangalay sa lahat ng mga kayo. Matuloy po si Kael sa kaawan mo siya, makakailan siya mo kaya lagi mo po sa mga ama, ang kanyang mga magulang at ang buong pamilya. Huwag mo silang pabayaan. Ikaw sa po. Ang lahat ng ito ang mga alam sa ngalan ng Jesus sa nakita namin ko magpapagtas. Amen. Amen. Bye-bye. Bye-bye Lulu. Oo. Take Salamat. care ha. Take good care. Opo. Yes po. Pa, salamat pa. Sige, sita sa dira ko ba? Ito, dili man kaabot si mama. Ah. Wait lang. Mama. Dili, dito ka dali niya. Hala, ayun na. Oh, dali. Dali. Tada! Yay! Wait. Kuha mama sa chair. Ito sa kadera. Kuha si mama sa chair. Thank you. Wait for a while. Pajama si Kael.